Айша қазір мына жерде не бар екен бәрін айтып береді. Әкесі не істе, апасы не істе, атасы не істе, анасы не істе, анатай, әке, анатай, аушатай. Молодец. Нөл. Нөл. Аха, бір. Бе. Екі. Әті. Үш. Үш. Төрт. Төрт. Бес. Бес. Бес, алты. Бес, алты. Жеті. Жеті. Сегіз. Сегіз. Тоғыз. Тоғыз. Болды. Ол плюс. Қалбыз. Не? Жүгері. Жүгері. Құлпынай. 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 Жүзім. Алмұрт. Алмұрт. Балан қалбыз. Нәрсе. Мандарин. Мандарин. Алма. Бе. Ат. Ту-ку-ку-ку-ку. Жирап. Ойбай, арыстан. Ку-ку-ку-ку. Ту-ту-ту-ту ма. Ойбай, не ол? Ау. Ту-ту-ту ма. Пока. Майма. Коян. Не ол? Папаян. Пожарный. Полшай. Улю-улю. На все. Камаз. Камаз. Доктор. Мужчина. Ой, доктор. Ну, ее. Кеме? Кеме. Конты. Суда ждет. Папаем. Папалям, папалям, ач. Поезд, поезд. А, поезд, ба. Ач, папалям, папалям, дач. Папаям, папаям, сидатты папай, үшек табай, поет. Ой, бай, на бала кухняны құлатты.